Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play. Wow, kann man dich mitnehmen? Alright. Let's Play Saints Row the Third. Wir sind da in unserem shitty Domizil. Was ist mit dir passiert, arme Frau? Ja, voll scheiße, Mann. Wir brauchen etwas Richtiges, würde ich mal behaupten, oder? Ja, wirklich too sad, man. Kann passieren. Also, Aufträge. Die unten lassen wir noch nicht, die langen wir noch nicht an. Das habe ich mal angefangen, ist noch verdammt lustig, das ist auch noch witzig. Das weiß ich gerade nicht mehr. Pierce, Partyzeit. Glad you called. Think I found us a new place. Alright. Pierce, you're supposed to be looking for Loren, not going house hunting. See, that's the beauty of this place. It's owned by the Morningstar. All right, I'm listening. The Morningstar have a penthouse downtown where they're throwing some big party for their global contacts. And their real estate agent will be there, right? Real funny. I was gonna say we crash the party, kill the Morningstar, and keep the place for the Saints. Ha! I'm game. What's the plan? The Saints will be downstairs until you can unlock the elevator for them to come up. Wait. If I can't go up, then how? Oh. Right, penthouses. That's right. Meet me at the airport. Alright. Meet him at the For those who airport. Work in retail, life can Yeah! So macht Fahren einfach wirklich noch Spaß. Ich sag's euch. Gut, die Musik rein. Ab geht's. Yeah. Und eine schöne Frau hinten drauf. Kommt auch immer gut. Knackpapöchen. Ja, ich hätte gerne noch unser tuned Auto irgendwie rein da, unser niedere Mann-Auto, aber ja. Da bräuchte man noch einen geilen Staubmantel so. Ja, eben, sie haben es voll auffällig gekleidet und sind so voll die übelsten Elitesoldaten vom Scharlachroten König. Und sie haben so ein blutiges, offenes Auge auf der Stirn, wo der Scharlachrote König eigentlich alles sieht, was sie dann auch sieht. Das ist schon übel. Stephen King und so Zeugs. Nennen sich auch Regulatoren, das stammt aber aus einem anderen Buch. Es ist voll geil gemixt, ich sag's euch. Der dunkle Turm, es bringt, wenn ihr Stephen King mal gelesen habt, es bringt alle Bücher zusammen. K wie das Rad, ey. Es dreht sich wie ein Rad, das ist unglaublich geil, ich sag's euch. Wuhu! Wieso fahren wir falsch, man? Da vorne ist der Pfeil! Aha. Voll easy, man, dürfen. Da war ein Stein gewesen. Oh, ohne Scheiß! Ich hab Fallschirm gehabt. Oh, yeah. Hm? Chica. Du, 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 du. Ah, perfekt. Das hätte ich noch einen Crash gemacht. He? Hat niemand gesehen. Psst. Alright, ist das unsere Party? Dort sind noch rote, ja? Schau dir das mal an, das ist Morgenstern da. What you thinking? Ah, dort sind wir. Some asshole is in my pool. Ja, Ready downstairs. Ah, das holen wir uns Say jetzt. the word and we crash the party. Let's do it. Let's do it. Alright. Hey, oh. Hey, oh. Da habe ich beschlossen, dass ich das Game eigentlich will aufnehmen will. Hey. I really gotta stop doing this shit. Okay, hat's mich noch nicht gesehen. Shaundi, I'm in. As soon as I find someone with the elevator code, I'll unlock it. Just give the word, boss. Hey. Oh. Alright, sag mir, was du zu sagen hast, Gesicht. Leider kann ich im Moment jetzt nicht umschiessen. Aber ich überlebe das schon. Fine. Code's 3131. Just watch the jack. Some people just can't fight. So cool. Oh. So, das Mac für dich. Schuss für dich. I'm an asshole. Just picked a nice place for the crew. Ja, ich weiss, ich habe andere Waffen, aber ich finde Pistolen so cool. Nothing some explosives can't handle. What? Look at all this shit. No way they're giving this up without a fight. That was easy. Alright, pistols. Wagwan. Okay. Ready to crash the party? We're coming up. Keep the door clear. Yeah, man. Door is clear. Oder ne? Ah, ich würde sagen schon. Ziemlich clear. Alright, homies. Wagwan. Clean the rest of these bastards out of our new place. Easy enough. Voll, Mann. Aha. Oh, sorry, sorry. Ihr ins Gesicht geschossen. Nochmal eine Ladung. Ha! Gets the blood pumping. Bam! Nimm da noch eins ins Köpfli. Nehme ich rein. Ja, voll, warum probiert es überhaupt? Ciao, Lady! Hey! Was willst du? Schau mal! Hä? Schau mal, was willst du, Mann? Das sind meine Ladies, hä? Darf ich sie vorstellen? Schau da, machen was sie wollen, und ich schaue nicht so. Oh, schau! Die hat sich umgekehrt wegen mir, sorry. Good news? We Ja, das ist cleared Charlie. out. Bad news. Ah, das ist The Charlie, ja. boys are saying this place is rigged to blow. Well, shit. Where's What? that guy in the helicopter going? I bet he knows how to disarm this place. Then try not to kill him. Ah, da müssen wir noch geschwind ein bisschen darüber diskutieren. Der Heliflüge ist voll geil, es ist voll intuitiv, gell? Shift für rauf, Control für runter und so. Ah, da müssen wir den jetzt recht lang folgen. Habe ich gemeint zumindest. Also. You got the place cleaned up yet? What do I look like, the damn maid? So that's a no then. We're sitting on a bomb here and you're making jokes. Someone needs Muss a weiter nap. runter, muss weiter runter. Ah. Ah, dort fliegen sicher nicht hinten durch. Alright. Auch nicht schlecht. Weißt du das? Komm jetzt. Oh, warte, ich muss ja. Ich sollte eigentlich ja am Heli fliegen. Oh nein, es sind gerade Nachrichten. I see we've got. Dann lass mal klassische Musik. Blöde Lieutenant. Wee! Ist das ein... Wee! Ja, das sind Raketen. Alright. I like. Fast Absturz, das soll jetzt sein. Okay. Da ist nochmal einer irgendwo. Ich habe etwas gehört, sicher, ich glaube. Okay, wo gehst du? Wo gehst du runter? Oh ja, oh, der hat's brisant. Oh, der hat's brisant gehabt. Also komm, machen wir's gleich. Ja, gell, Fallschirm. Hast noch Glück gehabt, Mann. Bleib da, Gesicht! Halt je bald, Mann. Halt je bald. You lost to the best. And I don't have time for these Ja, assholes. voll, Mann. Sagst du es nicht? Oh man, da kommt mir noch. Gehen wir noch durch die Lappen. Du Sau, du. Ja, du willst es auch noch, hä? Ich hasse so durch so Gitter durchschiessen. Das ist für mich so unlogisch. Die Kugeln würden so abgelenkt werden immer. Hola, señoritas! Okay, wo ist jetzt der Arsch, Mann? Was läuft? Wo ist er? Jetzt zweimal ihm vorbei, hä? Bam! Auf der Ranze! Ah, ja, nein, wirklich. Wirklich. Da bist du gsi. Da bist du gsi. How do I defuse the bomb? The red wire! Cut the red wire! Good boy. Pussy. F, schneller Kill mit Menschen vom Schild. Okay, nein, braucht man nicht. Ah, muss man es testen? Okay. Knickbruch. Unnötig Shaundi, brutal. cut the red one. Damn, I lost the bet. Hat zurückgewettet. Ah, zu geil. Ich glaube, so weit habe ich gespielt und nachher habe ich die DLCs ausgecheckt. Die nächste Mission kenne ich nicht. Ah, was ist das für eine? I thought exactly, Sorry. Mr. Kilbane. The Kilbane. Saints are no more than a white noise of empty threats. With respect, sir. Was ist das für eine? Ist das eine andere Gang, die blaue oder was? I'd say empty is no longer applicable. Party Time! Gerade am Überlegen, soll ich wieder so einen kurzen Part machen? So eine Mission lange eigentlich, oder? Ich meine, ich lade einfach viel ein bisschen hoch. Weiss auch nicht. Wir sehen uns nächstes Mal wieder. Schreibt doch dazu, aber wenn ihr immer zwei Missionen schauen, mögt ihr das so. Keine Ahnung, so 25 Minuten oder so wird es wahrscheinlich etwa. Sagt es mir. Peace! Oh, Cash kommen wir natürlich nicht über. Sorry. Respekt auch. Und wir haben das Domizil, das Painthouse, Saints House. Voll geil. Und wir können unsere Banden anpassen. Das machen wir jetzt noch, Mann. Das machen wir jetzt doch noch. Für das haben wir gerade noch Time. Wir sind eh gerade im Domizil. Ah, yep. Wir können sogar noch unsere Luftfahrzeuge anschauen. Yep. Kann ich irgendwo die Musik einstellen, im ganzen Domizil und so? Ist das echt zu laut? Ich weiss es nicht. Hey, ich habe einfach keine Ahnung, was ich da soll nehmen, weil mir gefällt eigentlich... Bikers gefallen mir nicht. Clubbers gefallen mir nicht. Sorry, es sind einfach Dings. Jersey Shore Leute, man. Ninjas, einfach Ninjas. Punks gefallen mir nicht. Saints. Die gefällt mir, die finde ich geil vom Style her mit den zwei Pistolen und der Sonnenbrille. Gefällt mir auch nicht. Die ist behindert, sorry. Der gefällt mir auch nicht, der gefällt mir auch nicht. Wieso? Der hat nicht immer so ein blödes Band an, oder? Ja, ich weiß auch nicht. Je nachdem, welche 1, 2, 3 oder 4 das ist, das sind ein bisschen anders, aber auch die gefallen mir nicht. Penthouse gefallen mir nicht. Entweder nehme ich einfach alle Saints zufällig, weil es einfach Saints sind, weil das Spiel um die geht. Oder sonst nehme ich alles Ninjas, weil das ist so cool, gell? Ich sag's euch. Und das. So, Amigo. Da könnte man eigentlich alle durchschauen, das sind recht lustig. Den finde ich noch cool, den finde ich wirklich lustig. Also, warte. Denkt, wenn ihr, schaut mal nachher, er schaut so um, so ganz schüch und dann kommt er so raus, so, oh je, als ob es niemand sieht. Oh je, als ob es niemand sieht. Ich finde es so geil. Also, schau. Oh je. Und der ist einfach auch, ich glaube, den nehme ich. Wir sind Saints. Der ist echt so ein bisschen übel, den finde ich noch cool. Ich glaube, wir sind schon durch bei der Charakterstellung. Der ist natürlich auch geil, ja. Ey. Also komm, sorry. Haben wir alles schon gesehen. Ich will unbedingt einen anderen Radiosender da rein. Das sind übrigens unsere Luftfahrzeuge. Wir haben den Salem, einen Hexenbesen. Ah, das Lied ist so noch geil. Ultor Interceptor. Und der. Ich finde es einfach ein bisschen übertrieben, dass ich das alles schon am Anfang habe, auf Level 1 oder was auch immer ich bin. Ja. Ah ja. Ah ja, apropos Level. Ich glaube, ich könnte noch aufsteigen. Yep. Ziemlich hoch. Bandenfähigkeiten. Erst 6 Dinge. Ja, logisch, Mann. Pff. Immer gut. Verschiedene Begleiter, okay. Kampf. Mehr Munition, Pistole. Ja, das ist mal gut für den Anfang. Sonst. Schade. Schade vor Kugeln ist immer gut. Yep. Schade auf meine Fahrzeuge. Yep. Ah, Gesundheit. Gesundheitsregeneration ist 4000, nein, ist zu teuer im Moment noch. Beidhändige Pistole. Ja. Das kann noch warten. Bekanntheit. Aha. Nein, ich kann schon gerne Action mit denen. Von Personen, wenn ich es einfach verschiesse oder wenn ich es ausraube, das weiss ich aber nicht, aber ist eh jetzt teuer. Ein bisschen schneller sprinten, ist sicher nicht schlecht, das steht noch der Boni. Das sind Seich. Das wäre etwas Gutes, aber nein. Okay, ich habe kein bisschen Cash mehr, das heisst, wir können uns auch noch nichts anderes kaufen, so von wegen Laden, wo... Hey, Rauchen ist ungesund. Hey, Trinken ist ungesund. Hey, ganz sind ungesund. Was hast du? Oh, nicht Scheiß, man sieht sogar. Nein, man sieht nichts dort drauf. Sorry. Auf dem Handy. Ich habe jetzt nicht in den Ausschnitt geschaut, ich habe das Handy angeschaut, wirklich. Also, wir sehen uns das nächste Mal. Ich gehe jetzt da noch ganz geschwind in ein Luftfahrzeug. Der will man. Nein, ich will den. Aha, ein Senkrecht startet. Oh yeah! Und er schießt Laser. Holy fuck, wieso geht er gerade hoch? Aha, ja, ist cool, Er schießt Lasers. Natürlich. Okay. Okay, ja, ich kann es irgendwie nicht kontrollieren. Ich weiss es doch. Okay. Aha, es ist nicht frei fliegend, es geht immer wieder in die Position zurück. So. Okay. Alright. Guys, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich mache da sicher eine Bruchlandung oder so. Nein. Peace! Schaffe ich es echt zu landen? Ja, bestimmt. Es ist so einfach. Voll easy. Kazam! Blub. Peace.